sabes con qué acompañar tu té o tu café o tu chocolate esta tarde? Pide tu torta casera y si vives aquí en Bogotá, te la llevas hasta tu casa. Algo caserito siempre va a ser la mejor opción para acompañar tus bebidas. Y aunque creas que no son saludables, no está para nada mal que te des un gustito al día para la semana. Escríbeme para darte las opciones que tengo de las tortas. Y recuerda, si vives aquí en Bogotá, te las puedo llevar hasta tu casa.